na aga po sa Indog Boss, mga tugang, dikit lang pong pagirumdom. And
Diyos marhay na Domingo po giraray sa Indugabos, mga tugang. Ngunyan po, nasa ika-30 Domingo na po kita sa ordinaryong panahon. Para sa dakul na Kristiyano, ang pagpapangadyi bakong madali. Dapat na isipon kan Kristiyano na ang pagpangadyi sa rong pagkakataon, tanganing magkaiguanin pag-atubang ang tao, asin sa mahal na Diyos. Sa pamibi, kita nagtataram asin ang Diyos nagdadangog. Alagad siring man ang Diyos nagtataram, kaya kita man dapat na maghinanyog. Ang makakaibahan po niya to sa pagselebrar kan banal na misa, iyo si Reverendo Padre Joseph Abion. Matindog na po kita gabos asin sa maugmang tingog, awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngalan kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan, kapasindo. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang, ako ang tana, asin pagsulsulan,
An mga naginibo niyatong kasalan, tanganing maging maninigo kitang magdulot, kaining banal na misa. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kaguranan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Pinapasalamatan ikaw, ulikan dakula mo kamurawayan, agurang na Diyos sa langiton, Diyos naman makakamhan, agurang na Pugtong Yesu Cristo, agurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagkapara kan mga kasalan kan ginawan, kahiraki kami. Ika na nagkapara kan mga kasalan kan ginawan, ako ang sa mong pakingayra. Ikaw na nagtutukaw sa to kan Ama, kahiraki kami. Kaikasana, kaikasana, kagurangan, ikasana ang urot, kahalangkaw. Jesu Cristo kaiba, ka Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mabibi kita, Diyos na makakamhan sagkod paman, pakusugaan sa mong pagtubod, paglaom asin pagkamuot, asin gibuha kaming mamuot sa imong pagbuot, tanganing magkanigo kaming magkamit, kan sa imong mga pinapanuga,
Huli kay Hesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaraw kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po kita gabos para sa liturhiya kan tataramon. Minsan nakakalingaw kitang magpangadji, kun an buhay magayagaya. Alagad, nakakagirumdum kita, kun kita nasa kahorasaan, asin kadipisilan. Madali kitang makalingaw sa Diyos, kun marahay ang dalagan kan buhay. Girumdumon niya to, dinadangog nin Diyos an inagrangay kan mga dukha, asin mga daing palad. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirak. An kagurangnan hukom, na mayong pinag-aalanganan na lalawgon. Mayo siyang kinikilingan laban sa dukha, an pamibi kan inaapi, hinihinanyog. Dai niya pinapasipara an pakimaherak nin ilo, ni an balo kun pinapahayag an sa iyang inagrangay. An bulanos maglingkod, aakoon asin an sa iyang mga pamibi, nakakaabot sa panganuron. An pangadji kan mapakumbaba, minatadom sa alapaap, asin sagkod na makaabot, duman, dai napapamugtak. Dai nang gad siya mauntok, sagkod na dungawon kan urog kahalangkaw. An mga suripot, pagpamahalaon asin an katanosan gibuhon. An kagurangnan, dainang gad mag-aabala. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nagkurahaw ang dukha, asin an kagurangnan, naghimate sa iya. Nagkurahaw ang dukha, asin ang kagurangnan, naghimate sa iya. Pag-uumawon ko ang kagurangnan, gabos na panahon. Danay an umaw sa iya, sa sakuyang ngoso. Sa kagurangnan magpapamuraway, ang sakong kalag. Maghinanyog ang mga mapakumbaba, asin magugma. Nagkurahaw ang dukha, asin ang kagurangnan, naghimate sa iya. Ang lalawgon kan kagurangnan, laban sa paragibong maraot, sa pagtaras sa daga, kan paggiromdom sa inda. Nagagrangay ang mga suripot, hinimate kan kagurangnan, asin sa gabos nindang kahurasaan, inagaw sinda. Nagkurahaw ang dukha, asin ang kagurangnan, naghimate sa iya. Harani ang kagurangnan sa mga naratan nin buot, asin ang mga nagsusulsol na espiritu, ililigtas niya. Tutubuson kan kagurangnan ang kalag kan sa iyang mga surugoon. Dai papadusahan ang si Isay man na nagpapaili sa iya. Nagkurahaw ang dukha, asin ang kagurangnan, naghimate sa iya. Si San Pablo, nasa kulungan asin nahihiling niya, naan sa iyang katapusan harani na. Kaya ginigirumdum niya kung paano niya inutob ang sa iyang misyon. Ang sa iyang pagtubod sa Diyos, iyon na ang sa iyang naging kusog. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikadawang surat ni San Pablo kay Timoteo. Namumutan kong tugang, itinatagay na ako bilang inumon na atang. Asin ang panahon kan paghale, uminabot na. An marahay na pakilaban, ipinaglaban ko na. An pagdalagan, pinagtapos ko na. An pagtubod, pinag-ingatan. Puon ngunyan,
natatagama na para sa ko, an korona nin kasuriputan. Nasa aldaw na iyan, ibabalos sa ko kan kagurangnan na suripot na hukom. Bako sana sa ko, kundi gabos, na may pagkamot sa saiyang pagpahiling. Sa enot kong pagdepensa, mayo dumanin pag-anduyog sa ko, gabos buminaya sa ko. Daiman lugod, ipagsala sa inda. Alagad, an kagurangnan nagantabay sa ko, asin pinakusog ako. Tanganing huli sa ko, an pagharubay, madara sa kalubusan, asin makadangog ang nagbos na pagano. Kaya man inagawa ko sa nguso kan leon, aagawon ako kan kagurangnan sa lambang maraot na gibo, asin ililigtas ako sa pasiring sa langit nun niyang kahadean. Sa iya an kamurawayan, sagkod sa panahon na daeng kasagkoran. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dangan nagsabi si Jesus kaining parabola para sa mga tahong tiwala sa sadiri hulita sinda daa mayong sala. Asin dinudughagi an iba. Duang taho nagtukad pasiring sa templo tanganing magpamibi. An saro Fariseo asin an saro para singil nin buhis. An Fariseo nakatindog na namimibi kaini sa buot-buot niya. O Diyos, nagpapasalamat ako sa imo, hulita, bako ako siring sa iba. Para kamkam, tampalasan, para sambay, o kaya siring kaining para singil. Nag-aayaw na ako makaduwa sa simana. Naghihimuloan ako hali sa gabus kong inipusan. Alagad si para singil, nakatindog sa harayo, dain nagnangahas ni itangad man lamang ang sa iyang mga mata sa langit. Kunti tinutubtob ang sa iyang daghan sa pagsabi, O Diyos, kahiraki ako na para kasala. Nagsasabi ako sa Indo, naghilig ini papuli sa iyang harong na pauraan nin sala. Si Saro dae, hulitaan gabos na nagpapalangkaw, ibababa. Asin ang nagpapakumbaba, ilalangkaw. Mga tugang ang marahay na bareta kan sa tuyang kagurangnan, Pag-omaw sa imo, Kristo. Tukaw po para sa paghinaniyog kan homilya. for sure, ikaw kamong pistado o kamitbit na
pirming ang paghiling sa sadiri, tama. Pag may mga kaistoryahan ka mo, siya ang pirming bida. Lalo na pag yaon sa inuman o yaon sa chismisan, siya ang bida. For sure, may bistado ka mo kaiyan. Itong tipong may PhD sa pagiging tama. Itong tipong pag nasala siya, pigbabasol pa ang iba. Kaya siya nagiging tama sa paghiling niya. Kung arog kain niya ang satuyang pakamidbid sa inda, congratulations. Sinda itong inaapod ng mga modern Pharisees. Sa panluwas, nahihiling, igwaman, iba, sa panlaog, nahihiling, na permisindang tama. Mayong iba kundi sa pagpapangadji. Tama sinta permi sa pagpapangadji. Alagad sa pagpapangadji, pag inaako mo na ika ang tama sa atubangan kang mahal na Diyos, abot sa biyong kaiyan, nagpapaabaw-abaw ka. Mayo pating nababakal sa butika, nabulong sa pride. Igwa kaiyan, kung igwaman, baka mayaman na ang butika. Baka mayaman na ang mga doktor sa pagreseta kung may bulong nin sa pride. Alagad mayo, ang bulong, mayong iba kundi, spiritual humility. Sa Ebanghelyo niya ni San Lucas, igwang 2 tauhan na nagduman sa templo, tanganing magpangadji. Itong saro, Fariseo. Itong saro, publikano, o inaapod na tax collector. Itong Fariseo, kanagpamibi, paano ning pagmataas, asin hinihiling ang iba na sadit. Siya ang halangkaw, siya ang tama, ang paghiling sa iba, bakong matanos. Alagad, ang publikano, ang parasingilin buhis, sa iyang pagpangadji, pano nin pagbasol, asin kapakumbabaan. Inaako niya na sa atubangan kang mahal na Diyos, bako siyang maninigo, asin nagahagad kan sa iyang pagkamuot, asin pagkahera. Ano ang naging resulta? Itong makasalan, itong na ang paghihilig sa iya, tama, mayo siyang kakundian, day pinatawad kang Diyos. Kumbaga, ang grade niya sa Diyos, bagsak, ninhuli sa iyang kayabangan. Ikubaga kain, matalino sa klase, top 1, pero mayabang. Sa academics, okay. Pero sa values education, bagsak. Asin, kadakol pang iba na dai tugma sa iyang katibayan. Sa report card, sa langit, A+ sa attendance, pero F, failure sa humility. Ano ang adal na makukuha niya to sa binasang ebanghelyo between Pharisee and tax collector? Ang sabi kang mga nainot na philosopher, arog ni Socrates, ang paborito niyang motto, know thyself. Bistaduhon ang sadiri. Taano? Kapag bistado kang tao ang sa iyang sadiri, aram niya ang sa iyang limitasyon. Aram niya ang sa iyang kakulangan. Aram niya ang sa iyang kaluyahan. Asin, aram niya na kaipuhan niya nin tabang. Pag ang tao da ibisado ang sadiri, ang paghiling sa iyang sadiri halangkawon. Kaya niya, maski mayo ang tabang kan iba. Kaya niya, maski mayo ang tabang kan Diyos. Mayabang baya? Ang taong mayabang, da ibistado, da siya aware kan sa iyang kakundian, kaluyahan. Ang paghiling niya sa iya, perfect. Perfecto siya sa iyang paghiling. Panagiling sa salming, siya na ang pinakamatibay. Asan ng iba, under niya, daog niya. Alagad, ang taong mapagpakumbaba, sa philosophy, inaapot ining kadunungan. Philosophical wisdom, ang taong mapagpakumbaba. Ini ang kakayahan na akuon, na bako siya ang sentro kan kinaban. Sabi ni San Agustin, it was pride that changed angels into devils.
Ang mga demonyo, dati ang mga anghel. Alagad dahil sa pagiging magkapaabawan, sinda nagtalikod sa Diyos. Habang mag-serve sa mahal na Diyos, kaya ang absent sa inda, ang kapakumbabaan. Alagad sabi man ni San Agustin, it is humility that makes men as angels. Kung maot niya itong maging siring sa mga anghel, da ita kaipuhan magkaiguning pakpak, ang kaipuhan ta maging mapakumbaba. Sa katuktuan ka sa tuyang simbahan, harani sa Diyos ang mga taong humble. Harani sa Diyos ang taong humble. Ang humble, hinihiling na ang Diyos, iyo ang sayang kaipuhan sa gabos. As in kaipuhan, dahil siya mag-disconnect. Kapag mayo ang Diyos sa iya, disconnected siya, mayong totoong kapakumbabaan. Kapag ang tao ngani, ipinagmalaki na siya ang marahay, as in ipinagmalaki, ipinagmayabang ang mga karahayan na sa iyang ginagibo, paagi na iyang tanganig maging mapagmataas siya kaysa sa mahal na Diyos. Kaya masabi ang taong mapagmataas, kaya ko na iniyo, Lord, take ka na kaipuhan, reserve ka na lang. Dahil ta kakaipuhan, reserve ka na lang. Ang gabos, kaya kong gibuhon, pati ang paggibo ng karahayan. Kapag araw kayo na tuyang puso, mayong puwang ang grasya kan mahal na Diyos sa tuya. Sabi ni Santo Tomas Aquinas, grace builds on nature. Pero paano kita makapagpadagos kang grasya kan mahal na Diyos kung ang mismong puso niya to sarado dahil sa pagiging mapagmataas, sa pagiging mayabang. May suba-suba baga kang nagpauran ang Diyos ng biyaya ng kapakumbabaan, itong mga taong ma-pride nakapayong. Da inabasa kan biyaya ng kapakumbabaan. Habong mag-ako ng biyaya ng kapakumbabaan. Kaya ang taong mapagpakumbaba, pano-pano nin karatan, pano-pano nin kasaalan. Sa Santa Misa, magayunon, garoin niyo training ground, tangalig ang taho, ang nagsisimba, mapagiramdom kan kapakumbabaan. Sa puon pa sana, penitential rite, masabi ang padi, akuon niya to, ang satuyang mga kakulangan, ang satuyang kasaalan, asing kakundian. Kaya masabi kita, sala ko, inaamin ko, ang sakuyang kasaalan sa isip, sa tataramon, sa gibo asin, sa kapabayaan. Sa pagluhod man niya to sa Santa Misa, lalo na sa consecration, tanda iyan kan pagsuko niya to, asin pagsamba sa mahal na Diyos. Bako sana ang hawak ta ang nagluluhod, kaibahan kayan dapat ang satuyang kalag na binibisto ang satuyang kasalitan sa atubangan kan mahal na Diyos. Asin bago magkomunyon, masabi kita, kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa kuya. Bako kitang maninigo, bako kitang karapat-dapat, kundi nagigitang karapat-dapat sa Diyos dahil sa nasa iyang pagkamuot sa biyaya asing grasya nin pagkaherak hali sa iya. Sabi ni Pope Benedict XVI, ang pagtubod, dahil kaipuhan na magluhod sana, kundi ang pagtubod kaipuhan, gabos ipigluluhod ta sa mahal na Diyos. Bako sa mga bagay na maugma, kundi mga bagay na masakit sa buhay niya to. Dahil kita nakakalingaw na magluhod sa mahal na Diyos, sa aldaw sa nakasatuyang kaugmahan o komportabling pamumuhay. Asin nahiling naman kita na nagluluhod sa Diyos sa aldaw mismo kan satuyang pighati, sa aldaw kan satuyang kamunduan. Kaya kang ang tao, dahil tao magluhod, baka bakong tuhod ang may problema, kundi puso ang may problema pagdain na nagluluhod sa atubangan kan Diyos. Ang pinagkaiba kang Fariseo asin publikano, iyo ang mga bagay na ini. Ang Fariseo, ang paghiling sa iyang sadiri, tama, matibay. Ang publikano, inaako ang sa iyang kasaalan, asing kaipuhan ang tabang kan Diyos.
Ang klase ng pagpamibi kang pariseyo, ipinagmamayabang niya ang sa iyang karahayan na naginibo. Alagad ang publikano, inaamin ang sa iyang kakulapusan, ang sa iyang kasalan. Ang purpose kang pariseyo, iangat ang sa iyang sadiri. Alagad ang purpose sa pagpamibi kang publikano, iyo ang makarani sa mahal na Diyos. Kaya ang resulta, ang publikano, sinayumahan kang Diyos. Taibagay ang pride sa mahal na Diyos. Taang Diyos, kapakumbabaan. Ang publikano, mapagpakumbaba, inako kan mahal na Diyos. Garuyan mo niyan, mga modern Pharisees na nag-post sa social media, Lord, thank you kasi mas mabuot ako kaysa sa iba. Salamat sa Diyos, mas maliha ako kaysa sa sakuyang kataid. Alagad ang publikano, silensyo lang. Naghihibi, nagsasabi, Lord, mahera ka sa kuya, patawadi man ako kan sa kuyang mga kasalan. Ang pangadyaw na iyan, direktang nadangog, mismo kan mahal na Diyos, tahali sa puso, pusong mapagpakumbaba. Ang mga santo, from A to Z, may pinagkaparehas. Sindagabos, mapagpakumbaba. Mayong santo sa langit na ma-pride. Gabos, mapagpakumbaba. Kaya kung maot niya itong mapalangit, yan, maginang mapagpakumbaba, dahil ang pagpakumbaba, iyo ang mother of all virtues. Gabos na karahayan, nakatumak sa kapakumbabaan. Dai ka nanggad magiging marhay, hanggat mayo nin kapakumbabaan. Sabi ni St. Vincent de Paul, pride is the enemy of holiness. Dai ka magiging banal, dai mo madudumanan ang dalan pagpasirin sa kabanalan, pag igwa ka ning kapaabaw-abawan. Alagad ang bulong, ang antidote sa pride, mayong iba kundi ang pagiging humble. Ugat kan gabos na mga karahayan sa kinaaban na ini. Kaya ang tunay na santo, ito mga nagmamaot na maging santo, small letter S, santo, yan. Ang pagmati, bako siyang perfect. Aram niya ang sa iyang kaluyahan. Aram niya ang sa iyang kasalan, as hindi nag-i-stay sa buhay na araw kaiyan. Naghahagad ng tawad. Nagkukumpisal. Kaya sa kumpisal, sabi sa katukduang kasimbahan, at least once a year, minimum, nagkukumpisal ang Katoliko. Bako itong ikakasal lang sa kalang makumpisal. Pag hinapot mo, grade 3 pa ako, last na nag-confession. Ikakasal na iyan. Haluyon, halawig na panahon, bago ma-realize na kaikuhan palang maghagad tawad sa Diyos sa paagi ng sakramento nin pagkumpisal. Kaya sa kada pagpangadya niyato, hagado niyato sa mahal na Diyos na tabangan kita na dai matakot na aminon ang satuyang kakulapusan, aminon ang satuyang mga kasalan. Starting point na iyan, paduman sa buhay nin kabanalan. Kaya sa halip na maging mayabang kita, mas marahay na magpangadya kita na may kababaang loob, may kapakumbabaan. Lord, bako akong perfecto, alaga din huli sa imong pagkamuot asin pagkaherat, may paglaom ako dahil sa imo. Ang kapakumbabaan, bako ini yung pagbababa sa diri, kundi iyo ini ang pagsabi ng katotohan na ang Diyos ang pinagahalian kan gabos. Bako kitang maluya pag inaamin ta ang satuyang kasalan. Kita nagkukusog sa atubangan kamahal na Diyos the moment na inako niya to ang satuyang limitasyon bilang tao. Kaya iyan ang ipangadya niya to. Kung maot niya tong laubon palalo ang langit, ang mahal na Diyos, po na niya to na maging mapagpakumbaba. Dito na paghalaton na ang Diyos na mismo ang magibong paagi, tanganig kita maging mapagpakumbaba. Takong minsan, pag siya nagibo, makulog
Minsan, di ka ako-ako sa tao. Kaya minsan, nagkukulog ang kabuta, nagkukulog sa mahal na Diyos. Nagkukulog ang feelings sa mahal na Diyos. Pag ang mahal na Diyos na, ang nagigibong paagi, tangani kita, maging mapakumbaba. Yaon ang sa iyang mga tataramon, padago sa nagpapagirumdom, na kita maging mapagpakumbaba. Taang mahal na Diyos, maabot niya na makaibahan kita sa iyang kahadean. Amen. Matintog po ang gabos. Ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Gabos tabi, sabay-sabay. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Hesu Kristo, aking buktong niya, kagurang nanta. Ipinangidam, huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kita gabos, may pusog na paglaom, kaya magdulo kita sa Ama, na daing untok na naghihimate, kan sa tuyang mga pag-arang, sa kapakumbabaan. An sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ulito niya to. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa saksinin mapakumbabang buhay, ang mga namamayo sa simbahan, magtukdo sa to kandalan pasiring sa langit non nakahadean kan Dios. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing matalastas niya to na sa pag-ako sana kan sa tuyang mga kaluyahan, kasalan asin pagkahamak, ang pagkahera kan Diyos inaalok sa satuyang buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing haleon niya to sa satuyang buhay, ang kapaabaw-abawan, asin midbidon ang satuyang kadaihan sa atubang kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghehelang sa mga harong o sa mga ospital, asin ang mga nagagabatanin kamundoan, paghadit asin kahorasaan, maranga kan Diyos non na pangataman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, urog na ang mga mahal niya to sa buhay, makalaog sa langit non na kahadean, asin pagkamuot, asin katuninongan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, kami nagsasarig sa imong kapangyarihan na magligtas, tabangi kaming maglakaw sa kapakumbabaan, tanganing makaabot kaming ligtas sa imong langit no na kahadean. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eukaristiya, ang pagdolot asin ang pagandam kan mga atang.
handog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, asin ang sa inyong mga atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami namimibi, hilingaan mga atang na dinadulot mi sa imong kadakulaan, tanganing an ginigibo kan sa mong paglingkod, sa imong kamarawayan ng gad makaabot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas nina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tao. Sa pagtios, pinara niya ang sa mga kasaalan. Sa pagkabuhay liwat hali sa magadan, binugtak niya ang nagihan, pasiring sa buhay na daing kasagkuran. Sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaiba kan kadakol-dakol na angheles sa sinsantos, nagaawit kami sa imo kan himno ning kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya ning tinapay, asin pagpasalamat, pinaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan ka ini. Ta ini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom ka ini. Ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin dani na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagada
ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kuna ikaw magdato. Kaya kami ni nagurumdum kan sa iyang pagkagadaan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, asin kan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, giromduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na magadan. Dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na kaugalian, kita gabos mapangadji nin Ama niyamo. Sabay-sabay, Ama niyamo, nayaon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawaran mo kami sa samong mga kasaalan. Siring na pinapatawad niya mo, ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamarawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mo mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be. kasalan kan kinaban. Tawi kami ning katuninongan. Maluhod po. Mga tugang, uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara ka mga kasalan kan kinaban. Paladan kita mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan kami namimibi, mapanulugod kami kan sa imong mga sakramento, tanganing an ginigibo mingunyan sa paagi ning tanda, makamtan mi sa katunayan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Mato ko po ang gabos para sa mga nagkapirang anunsyo. Enot, ngunyan iyo po ang Prison Awareness Sunday. Kaya naghahagad po nintabang ang Prison Ministry sa Satuya Gabos. Ang second collection ngunyan, itataon niya to tabang sa mga priso igdi sa Satuyang Archdiocese of Cáceres. Ikadua, puon po sa Miyerkules, Petsa 29, sagkod Petsa 31, kan bulan, gigibuhon po ang Trido o Mass para sa mga kalag. Sa mga misa pagkaaga asin hapon, igwa po din pagresponso sa mga kalag sa gabos sa misa kaiyan. Available na po ang mga envelope sa opisina, tanganig isurat nindo ang mga pangaran ng sa inyong mga mahal sa buhay na buot, rumdumon asin ipangadji sa mga misa sa mga aldaw na iyan. Sa November 1, ang misa sa simbahan pagkaaga sana. Gabos na misa, pagkahapon, gigibuhon duman sa sementeryo sa oras na alas 4:30, alas 8, asin alas 10 nin banggi. Ang misa alas 4:30 nin hapon, papamayuhan kasatuyang dating Arsobispo Rolando Octavos Tirona. Sa Pesa Dosman, aldaw nin Domingo, ang misa sa Nabwa, Catholic Cemetery, gigibuhon sana sa alas 4 nin aga. Ang ibang misa, Pandomingo, igdi sa simbahan. Ang schedule, Pandomingo sa November 2, Sunday. Sunod po sa mga pamilya kan mga gada na igwan ng mga nitso sa sementeryo na labi na sa 5 taon, tabi man makipag-coordinate sa opisina, tanganing mailipat na sa Ristosan ang mga bangkay kan sa idong mga mahal sa buhay. Pakiasikaso man po tabi sa mga permanenteng lulubngan kan sa idong mga namumutan sa buhay. Asin man sa November 3 to 7, magkakaigwa po nin clergy retreat ang mga padi. Huli ka iyan, Mayo po nin misa igdi sa tuyang simbahan sa mga aldaw na iyan. From November 3 to 7. Sabadong aga po, Mayo, alagad pag Sabadong hapon, igwana sa November 7. Ngunyan na aga, iko po katang mga bisitang madre, gikan sa St. Joseph School sa Naga. Sinda po mainganyar sa mga jóvenes sa maglaog sa buhay, relihiyosa, tanganig po masabutan niya ito ang sa inyang tuyo, inaapodan tabi po ang mga bisita, si Sister Stephanie Chang, Sister Rita Pan, Sister Lidwina Nguyen, as in Sister Alfonsa Nguyen. Joseph Mapalos, Father Joseph, for accommodating us here. Maray na aga, kabos, mga tukang. We are Sisters of the Sacred Heart of Jesus, as Father already said. No? We are from Naga, St. Joseph School. We call ourselves as missionaries. So you might ask us, what is your mission? Our mission is to be God's heart in the world today. Is still relevant? Be God's heart in the world today? Yes, because now you can see not only the young people, everybody is using the cell phone. So even in the house, I send a message to Mama, Mama, I will not eat dinner today. Or even, Papa, I will go out. Instead of talking to each other personally, sometimes we just send a message. So, but we are relational human beings. So be God's heart in the world today. That's our mission. Why? Because our vision is, may all
know the Savior of the world. In the Philippines, I learned something, when we hear something good, we always say, sana all. So that's our mission and vision, sana all. Know the Savior of the world, sana all. I know the Filipinos are really bear the mission in mind. Look at the overseas Filipino workers. Everywhere they go, they keep that mission in the mind. Sana all. We also want all to know the Savior of the world. Why? I asked the kids in the catechism class, how do you know, what do you know about the Savior of the world? The kids will answer me, Jesus Christ. Okay, ano pa? Jesus is the son of Mary. Okay pa? What else? Ano pa? They will say, Joseph, Saint Joseph is the foster father of Jesus. Yes. Ano pa? We want everybody to know not only Jesus is the Savior of the world, the most important thing is we want them to know Jesus' unconditional love, tender care, and I know, you know, Filipinos always say, we like something unlimited. So we have mang inasal. We like it because unlimited. And then if Globe or Smart or Text and Test, they offer unlimited text and calls, yeah, very good. But you know what? Jesus also offers something unlimited. What is that? Jesus offers unlimited forgiveness. Diba? Jesus offers unlimited forgiveness. No matter how many times you go to confess to Father, Father, this one. Father will never say that you have confessed it several times, you get out of the confessional. No, because Jesus offers unlimited forgiveness. And this is what we want everybody to know, sana all. Know the unlimited forgiveness of Jesus. So, this is our mission, to be God's heart in the world today, because we have the vision in mind. May all know Jesus' unlimited forgiveness, unconditional love in the world today. You know, I have been in this religious life for 39 years. 39 years. Next year, I will be in my 40th year in this religious life. As a young girl, I always ask, Lord, who will be my Mr. Right? I'm sure the young girls will ask, if you are in a relationship, you might ask, is this my Mr. Right? If you don't have any boyfriends or male friends, you might ask the Lord, Lord, send me my Mr. Right. Jesus is my Mr. Right. As he was, is now, and will be forever. So Jesus is my Mr. Right. Next week, next Thursday, we offer a search in. So we welcome all those young girls, young ladies. Let's journey together and ask if Jesus is your Mr. Right. Okay ba yun? So all of you are welcome, the young ladies and girls. And may all the gentlemen, boys, girls, we also want you to discern who is God's plan for you. All right? Sana all know the Savior of the world. Once again, Diyos mapalos po. So mga interesado po, magdulog na lang kay sister o sa mga sisters. Hindi yun. And paki-share man sa ibang kabistado niya to, tangalig mainggan nyo na mag-ayon sa inda. Si Jesus, siya ang sakuyang Mr. Right. Please stand. Inaalok na po ang mga birthday celebrants. Magdidi po sa inutan para sa pagbendisyon.
birthday celebrants, idukuan sa indong payo. Diyos Ama, kaglalangkan gabos na uy sa kinaaban, hinanyugaan sa mo yung mga pamibi, asin pamibi kaning sa imo mga surugoon na nagpapasalamat ko niyan sa regalo nin buhay. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya, asin grasya, padagos mo sinang bendisyonan, irayo sa gamo sa tentasyon, kahilangan, asin ano man ang katibaadan, tanganing dani na makapaglingkod sa imo, inihinahagad mi huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. To you. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, kanama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot, asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.